Ajawui khamataiya paobing. Facebook post na maram sāda National Security Act wui azingli detain sārāhai kasā political activist Leichombam Irendroli aya Supreme Court na chizi khami athishurda aya ngazin chihomihaira. Thuikahai tarik 9 thang Naga political issue wui Parliamentary Core Committee na resolution tākahai chili Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP na mayākhangai phongshok haira. Nagaland wui Civil Secretariat eina Directorate Office bingwui employees bingli COVID ari makapla COVID negative certificates maleiakha salaries khamihaora da Saturday thang Nagaland sorkarna vaoshok kahaina. Leikhayā ngathor, ajawui pao Chungsangla Jajo ina pāmida lei. Ajawui pao maisā eina nganāngarumsa. Ajakumwui May tarik 13 thang Leichombam Irendrona chitharanwui Manipur BJP President sākasā ara mawon sākahai S Tikendra Singh COVID-19 eina thikahaiwui maramli Facebook li post kasāli BJP kathāna Usham Dipen Singh na mamayākhangai complaint thākasangna. Hāngda khalei case hi zingkum 37 kākahai Leichombam Irendrona seipai kala seingachirana COVID phāngasakki kachi maningmana da kahāng Facebook post eina haokaphokna. Irendrowui Facebook post, "The cure for corona is not cow dung and cow urine. The cure is science and common sense of Professor GRIP" da kakapi chi mawon sākahaiwui shimkhur eina BJP workers li kachipatna da BJP leader china complaint thākasang kasāna. Irendroli chithāda detention sākapam chi Article 21 li mikahai right to life and personal liberty khuithuimikahai onhaira da Justice DY Chandrachud eina MR Shah na hāngsanga. Irendroli May tarik 17 thang local court na bail mihai kasāna kha chithang District Magistrate Imphal West District na National Security Act wui azingli detain sākahaina. Awui post chiwui vang eina NSA azingli detain masāranmana kha mikha bail chi khuithuimikhavai NSA pankasangna da Irendrowui avāva L Raghumani Singh na petition thākasangli yangsangmida Supreme Court Bench of Justices DY Chandrachud eina MR Shah na aya chihokhavai chizi khamina. Achakum June lila Rajya Sabha MP kala Manipur wui awunga Sanajaoba Leishemba na Union Home Minister Amit Shah wui ama akhali minai machā kakhalatna miwui rao da caption sanglaga Facebook post kasāwui vang Irendrowui tungli sedition charge sāda State Police na tukkakhui otshotla shokkahaina. Thuikahai haptali Supreme Court na sedition law khalei darkar sālākla kaji hi Centre sorkarli khangahānla sāhaira. Hāngda khalei IPC section 124A wui sedition law wui athishurda tuimatui maningakha otsak eina sorkarwui kasā khavāli makhamayā makakatom khuirākapai kasā khamatui tharan mipā chili sorkarna tandi khami ain hi shichinnguilāk kapai akhana da Supreme Court na hānga. Kala sedition law li makakatom petition thāsangkahaibingla court na yangsangkida leida leida hānga. Thuikahai tarik 9 thang Naga political issue wui Parliamentary Core Committee na resolution tākahai chili Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP na mayākhangai phongshok haira. Naganaobingwui vang kaphā khuirākhavai da 13 Nagaland Legislative Assembly wui member saikorali khokkha sāda khomkakhuiwui vangla Nagaland Chief Minister li NDPP kakatom masot mihaira. Kala opposition wui kathāna eina members bingna party ngatateidawui ningai herhailaga Naga khokkha sākhavai khangahotli hengkasangwui vangla NDPP na mayākhangai phongshok haira. Chieina ngasoda yaruinala kathānabingli katommida chān ngazekli kazangbingwui vang seihāli phaningungmikhavai ngakao haira. Nagaland wui Civil Secretariat eina Directorate Office bingwui employees bing COVID ari makapla COVID negative certificates maleiakha athumwui duty makhuingasakmara kala salaries la khamihaora da Saturday thang Nagaland sorkarna vaoshok kahaina. Chithāda sorkarna chizi khami chi mangayimana da Rising People's Party na phongshokta kathā khuilungli order chi khuishokmikhavai Chief Secretary li pohaira. Mizoram High Court kala achon thangcham Manipur High Court nala chithāda vaccine tandi kasā chi masāpaimana da tāhai kasā chi khiwui vang Nagaland sorkarna khiwui vang chithāda employees bingli tandi eina kapkhavai ara kasā khala kaji hi mamayākhangai phongshok haira. Vaccine kakap makakap hi Health Minister nala voluntary na da hāngkahaina. Chithāda sāda vaccine makakapwui vang eina government servants bing salary samphangran makhuithuimipaimana kala chithāda kasā chi Article 21 Rights to Life mashun khuithui khamina da Advocate Zekhili Zimomi nala phongshok haira. ATM transaction limit henda kasāli bank bingwui charge kasā lupā mataikā khavai Reserve Bank of India na mayāmi haira. Hāngda khalei mataikakā rate chi zingkumva January tarik 1 eina haophok haora. Kachāng akhali customers bingna ichichāwui bank ATM li transaction phangā shida sāpaida lei. Limit chi henda transaction phangā lāngda sāakha extra transaction avavali lupā 20 bank na charge sāphok haora. Hāngda khalei hi financial eina non-financial transactions khaninili charge sāki kajina. Customers na ichichāwui bank ATM makhaningli bank kateiwui ATM li lupā khuikashok hi metro cities li free transaction kathumshi kala metro makhaninglina free transaction phangā shida sāpaira. SBI wui service charge la ngacheida customers with a basic savings bank deposit, BSBD account kasingbing ATMs eina lupā matishi khuishokpaira. Limit mati chili henhaikha extra transaction kachida lupā 15 kala GST la customer li service charge sāra. Tarik 27 thang eina tangda haida khalei curfew hili zatkapai ot ngarutbing aya State Executive Committee na chitheimi haira. Post office wui mangason kapai office ot kala delivery minimum staff eina ot sāpaira. Veterinary and Animal Husbandry wui ot ngarut seina shimshimli yaokhami kala farm shikeili khayui ot sāpaira. E-commerce delivery zatpaira, ATM service, banking service Monday, Wednesday kala Friday thang ngathor pung 10 eina haophoklaga ngashun 2:30 eina tangda staff minimum eina mayāra. Department of Consumer Affairs, Food and Public Distribution, Forest Department, NHIDCL kala Asian Development Bank wui shongfa project wui officials eina workers, state wui railway projects ot hibing hi curfew lungli zatkhavai khamayā mihaira. Aja Kasom Khullen Block li mass vaccination drive ranyei khuikākida leidalei. Vaccination drive chi Mawai, Kasom Khunou, Khunthak kala Tarong Khaungbing hili ngathor pung 8:30 eina rungmi phokra. Ranyei chi HAC Chairman MLA Leishiyo Keishing eina former ADC members na katommida medical team na rungmiki kachina. India wui citizen saikorali michang mikhai masāla khalem eina COVID vaccine ari hi National COVID Vaccination Program wui azingli thuikahai June tarik 21 eina mirāda khaleina. Kacham khangai dharma miyur makhaila tribals area wui mi saikorali vaccination khalem eina samphang khavai sorkarna panglāk eina hotnada khaleina da Minister of State for Tribal Affairs Renuka Singh Saruta na aya Lok Sabha li hānga. Achonthang tarik 15 eina tangda India wui tribal districts 176 li COVID-19 vaccine kapkahai ngarumserlaga 4.81 crore kahaira da hānga. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrulli COVID positive mi mati samphangluihaira. Town Hall Screening Center li mi 27 test kasāli mi mati positive samkaphangna. District Hospital li mi chiko test kasāli positive mazangsāmana da DSO report na hānga. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi ayawui mati chi zangda 7.7 kashung haira. Aya samkaphang report athishurda Ukhrul District li COVID vaccination aya eina tangda kapkahai mishing 19,572 kahaira. Chiwui ngachaili 15,789 na first dose kapkahaina. Kala 3,788 na COVID ari dose peida kaphaira da hānga. Zingkum 18 eina 44 wui alungli khalei mashing 6,727 na kaphaira. Zingkum 45 eina 59 wui lungli khalei mashing 3,132 na kaphaira. Kala zingkum 60 eina atungbing 2,296 na COVID ari chi kapkhuihaira da report china hānga. Aya eina tangda ayar eina Manipur li ungkazang airport eina entry points bingli COVID test sākahai hi mi 2,85,003 kashung haira. Kala state wui apam ngatateidawui laboratory test sāda saikora ngarumlaga aya COVID positive mi 774 samphanga da state wui IDSP na chitheimiya. Aya ngazin eina tangda theikakhui athishurda COVID positive case Imphal East li 280 hina chungmeikapda samkaphang ngasāya. Kala Imphal West li mi 217, Bishnupur li 84, Churachandpur na 46, kala Kakching na 38, Kangpokpi na 20 hibing hina positive kachungli zangdalei. Achonthang tarik 18 eina aya ngazin alungli state li COVID kazāt eina mi 16 thisang kahaina. Arui rāshungda mimao hili thisang kahai Manipur li mashing 1392 kahaira. Kala aruirui mi 6606 na COVID kazā mahungda leiya da IDSP report na chitheimiya. Ajawui khamataiya paobing nganāngarumluishitsa. Facebook post na maram sāda National Security Act wui azingli detain sārāhai kasā political activist Leichombam Irendro li aya Supreme Court na chizi khami athishurda aya ngazin chihonmihaira. Thuikahai tarik 9 thang Naga political issue wui Parliamentary Core Committee na resolution tākahai chili Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP na mayākhangai phongshok haira. Nagaland wui Civil Secretariat eina Directorate Office bingwui employees bingli COVID ari makapla COVID negative certificates maleiakha salaries khamihaora da Saturday thang Nagaland sorkarna vaoshok kahaina. Ajawui pao hina ngachang haira, nganāda khalei nathum saikorali sokhamiya zimiksho ngasāserranu.